Usar dagiti nakukulay a Christmas lights. Nagbalin nga attraction iti Camp 1 Villamor wenno iti compound ti Abra Police Provincial Office. Gapo kadagiti DC6 nga spot nga arami dagiti pulis nga daan tema Pasko sa nayon. Gagem ti pailaw sa kampo ang maiyasideg ti kapulisan kadagiti civilian. Ti kampo gawin kat restricted for uniformed personnel only. O degarod ti panunot iti tao kat no pulis nga kasi bagam tatay kat kasla nga sa bali, kasla nga dati fear. However, due to iti pailaw sa kampo, umayda to yagpasyar, makita da iti kampo, makakita da ti pulis, kasla nga masidag kam iti tao. Kas tradisyonal a selebrasyon ti Paskwa, makita dagiti nabungon a regalo. Imahe ni Santa Claus, Christmas tree, dagiti na duma-duma a nagkauna aramit, pakairamanan dagiti larong Pinoy ken Pinoy delicacies, ken kangronaan na ti Belen. We illuminated every bulb and light not merely as decoration for our camp, but as a beacon of hope and inspiration for the entire province. These lights reflected the courage and tireless service of every personnel of Abra PPO and NSUs. Kagiddan ti panakalukat dagiti silaw, na ilukat meten daytoy ti publiko. Maganda naman po, mas maganda ngayon, mailaw pa ngayon, tas madami pang mga Christmas tree, tas magaganda yung mga design. Sakbay ang nalukatan dagiti silaw, gapo iti panakapapintas dagiti 16 nga spot, nagbalinda akasla parke, gapo kadagiti kubo ken pagtutugawan, ang mabalin a paginanaan. Naarami dagitoy, manipod iti recycled materials, kawayan, garami, kenda dumapay. Nakalukat ti Camp 1 Villamor Abra PPO iti publiko, manipod alas 6, aging ga alas 9 ti rabii. Kindaw ti pulisya, tinakapya, ken nasalunat, a panagrambak iti Paskwa. Iti amin nga kailan taga Abra, Merry Christmas and a Happy New Year. Jessica Boreta, Balitang Solid North.